Ma ewro some dewa Milo. Dewe eve namê dîne ra yena ra zon. Anadolîye de nîya xeylê cay estê. Ya eve aşîre, ya kî eve pîlê aşîre name benê. Dewe de hem aşîra Milo esta, hem jara dîne Sultan Padîsa esto. Ma kotîme ra rae, ewro reça dî hurdmîne rameme. Anadolîye de cênî û camêrd pîya gureyênê. Senê kar bivo, pîya kenê. Çiqaş kokim benê ve bivê, destê ho kar ra nêbeno. Belka kî hên cenc manenê. Rae sero ma dewizê nîyanên dî. Areve ho ont kose rae, dîne ser şime. Kotîme lewe ke destunê ho nasir girêdo, wertê araq de mendê. Ma ve xêr apo. Xêr ve selamet biraza. Çitur ya, rind a? Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Bak uğraşıyor. Gördüğünüz zahmeti görüyorsun. Namê to çi wa apo? Namê mi Uşên o. Yîta se kena? Hêga çin o, ma bu kadar. Ma to hêga çinito endî qedeno? Qedeno, kan girse, kan top, bon ser bon, bon cün, kan patose reyk ha. Wela, wela xeyle, zaf o. Wela xeyle zamet oncena keno. Zamet o zaf o. Ma mal gay estê, bes o na hêga? Estê. Mangî estê. Mal çin o. Malê hurdî çin o? Çin o. Ney se kena, pê ardo, ardo? Patose keme, simer keme mereke samanlix. He. Muç beme are, ame reme ra weme. Ma nono ke na hêga ra vejîno sima rê zimiston sima îdare keno? Yetmez, yetmez. Berdi ardı ceme. Hazır un alıyoruz. Ardı ceme berdi. Zöv simerik. Ya o simerik yetmez. Yani yarısını da satın alıyoruz ha. Tu na hêga çond roj de çinit a hondike ca? Ana hondike ca ma di roj, hîrê roj çinit, rahmetli bir şey hareket edin, o bir şey çinit. Di-hîrê roj sima çinit nêqedena? Etraf çineme, nêqedena. Biçer ardim kerd, biçer pişt. He, tu teyna çinit ya kî? Teyna, hemen hemen teyna. Çond serr der a? 79. 79 serr der a teyna, teyna hêga çinena. Hêga çinena. Ma domon çinê, domon çendînê? Her zar o. Kimi kaçtı, kimi İstanbul'da, kimi Almanya'ya, kimse yok. Pers nêkenê to ra, ba, bême, yardım keme, dest berzime to? Nîne, nîne, kes yardım nêken, kaysenê çin o. Domon cê, domon ez vaj nika hêgaw mêgaw nîne, nêçinenê, to a zonenê? Hepsi boştur ha, iki tarla ektim ben. Ha, hêga bîn yanî xeylê hêga to estê, to ana yî bîn endî. Boş. Yalnızım, beceremiyorum, yaşlıyım. Heh. Ancak o kadar becerebilirim. Değil mi bey? Başka bir şey yok. Peki apo, xatir ve to. Oxir, oxir, güle selametle. Ma ve xêr. Xêr ve selamet. Wazon ke tu nas bikerî, namê tu çi wa? Namê mi Zerîn. Zerîn, ta se kena? Hêga kon top, sop kon top, ta tu vinde. Ama meymanîye pîyê xo de hêga çinena. Nîya kerda hêgayî ver. Ez mordema 80 serrîne, 81 serrîne. Ala kenê hêgayî ver, na mi ra kenê ver. Nîya namê tu çi wa? Namê mi Sabrî ya. Çond serre der a? 81 serre der a. Tu ve ap ra na hêga çinit ya kî? Apî ard, çenê mi rê xezlix rusnenê ke xo rê biwerîne. Ap ano keno na hêga, mi vêsa verdano. Çinay rê tu vêsa verdano? Ma vano, vano aya kon mi? Vaza, nika keno na hêgay ver. Ma vano heya, hêga ramon, Simer con, manga keme weyî, ma wena. Ya, înî qeda gelim kes nêhêrneno. To esna Xizir bo, hen ambar der o pare. Esmer kî ey kî beno, keno ser hen maneno. Ju manga min ya vera ano, pey beno, fetelneno, sonde yen ke ray çî ser nêkon. Nêverdan vey parnê ho buyne. Domanî mi rê rusnenê par buyne. Keno hêga. Keno hêga. Keno simer. Simer kî roseno, keno diyeno. Liskê nîyajnîye araq ra bîyê sur. Porrê hu kî jê lisku sur keno. Virende ma nîyajnîye ra kar û gure pers kerd. Peyê coy porrê hu ça sur keno, wu pers kerd. Ma simer ke rot, rot o pere cêno, perno tu nêdano? Dênê lazê ho estê, ben kar dênê lazê ho namê Hemed. Ha. Ma tu perno ci mede? Ma cêno, se kêne. Nika sima seveta ju manga honde ezîyet oncenê? Ya duzgi bo, duzgi. Gos keş nêna. Nîyajnî, nîyajnî, poro tu sur keno. Tu na poro çut se kerdo? Na, to boya keno tira. Wey. Ya, hen boya keno tira. He, tu zor. Hen boya keno tira, hen kî mi rê muneno. Ha, ap to rê poro tu muneno. Tu çi kena poro vera, nîyajnî? Heno, heno, nîyajnî qeda. Çut kena pa? Hene, hene çut virajune, kot ra cena? Rindek hak de, ru de, çay de virazenê, nîya rindek hata sonanê ro ci. A, roza bîne şunê. Yanî hene hak ra, ru ra, çay ra virajino. Hene. A to qero na bêçikino nêno nêzewejîya. A o heno. Ey a hene suke ra ev peru cenî yek? Ev o virazenê. Ma suke ra par çênê mi rê rusnenê, ez kî virazon nano. Çimê nîyajnîye bî pirr. Nîyajnîye qeda gureta. Ax zarê çonê xo halê. Ax zarê pepuk wisar ke bî kowna waneno. Ez tey wanon hata ke şî melmeketê xo. Çêna nîyajnîye Ostomol ra ama. Dewe de dest erzena mo pîyê ho. Îzna ho ke qedîye, peyser cerena ra sona. Tu se kena, yega çinito? Ey, sop kon top, pindi sop mendo ey kon top. Pê çi kena top? Pê dirmixî kon top. Pê dirmixî sop kena top. Se kenê sop kena top? Kem wertê girzu, hem patesi kem. Tu dewe de nîsena ro ya kî suke der a? Estemol de nîsen ro. Ostomol de nîsena ro ama ta? Amune çê pî hu ta hem ci rê yardım kon, hem tatil kon. Yega de gurina? Con son. Ha, bara hu kona cena. Evet. Se kena bara hu, çi cena? Bara hu simer ve genim ra bon. Simer bena Ostomol de se kena? Terim uza vorku keno uye. Aşîra Milizo jede Diyarbekir, Wan û Urfa Vîranşehîr de esta. Uzawu de aşîra de girs a. Yîyê ke uza hem kurmanckî qesey kenê, hem kî elewî nîyê. Ma Tuncelîye de kî rastê reça na aşîre bîme. Tuncelîye de ju dewe de teyna na aşîre esta. Name a dewe kî name na aşîre ra o. Şîme a dewe. A dewe de ma dî ke yîyê ke îta rê qe jê birawunê huyê Diyarbekir, Wan û Urfa nîyê. Çinay rê nîyê, bêrê pîya bivînîme. Verva Tîj ra ma ve xêr. Ewro Tuncelîye de soma dewa Milo. Dewa Milozu de jede aşîra Milozu nîsena ro. Na peyocey zof aşîru ra kî sar amo îta, yî kî ta nîseno ro. Dewij ma rê hem dewa hu sero qesey kenê, hem jara Milozu ser, yanî jara Sultan Padîsayî sero qesey kenê. Kerameta dey anê ra zon. Tuncelîye de cao ke na aşîre vindena, verocey dewe vîya. Na peyocey bîya mala Tuncelîye. Milizo yîta zof aşur ra çêney guretê, çêney dê ci. Bîyê xinamî, bîyê misayîv, bîyê yîqrar. Ma kî kotme ra rae, şîme uza. Şîme zerrê dewe ke di cênîk hae legane ver de ra karê kenê. Ma ve xêr nîyajnî. Selamet. Wazon ke tu nas bikerî, namê tu çi vo? Namê mi Emîne. Kamcî dewe ra nîyajnî Emîne? Mulu ra, Mulu ra. Kamcî aşîre ra wa? Heyderanlî. Heyderiz a? He. Çond serrî yo na dewe der a nîyajnî? 40 esto. 45 serrî esto. 45. Nika sima îta se kenê? Ma îta na îspanax o, ma baxsa ra çînto. Ardî keme husk name ser. Ney kenê husk? Henî ma zimiston, seveta zimiston. Keme nîye name ser, pirozneme ro, keme dolav, zimiston weme. Ma hen werîno, çut danê we? Werîno, dolav esto ya. Kenê dolav danê we? Dolav esto, dolav de. Keme paket, keme dolav, zimiston wenê. Nîyajnî, zimiston zof se kenê, çi tedarik vînenê? Ma tedarikî uyo, bîveru kenê poşetu kenê ci. Her çî kenê poşetu, dolavî nika saxlamis kenê. Her çî wenê zimiston. Jê virenu nika ta hêgay ramînê nîyajnî? Nê, nê, jê virenu hêgay nika nêramînê. Ma 15 serrî dewe ra vejîm, ma nê dewe ramita nê to, anya yem so, mi na jîyare esta. Seweta na jîyare xo rê yem mom name ro. Ma dewizê tay zimiston çi wenê, se kenê? Ma dewizê tay xo rê wenê, can danê wenê, êndî wenê, jû ki bî wenê, jû ki şînî bî feqîr, feqîr ki feqîr o. Xo rê hên vindenê. Nîyajnî ta mekteb esto to wa? Mekteb esto, mekteb. Nika kes şino, ci nêsono êndî. Mekteb şino. Van, domon mekteb ke bî ra, ta mekteb esto, sonê mekteb, heno ma? Ta şino, ta şino dewe de. Dewe de mekteb şino. Ma domonê îta sonê kot mekteb? Çarşî de sonê. Son çarşî, çarşî de sonê. He? Ma areve kot vînenê her roz pîya areve? Son çarşî de vindenê, îta nêvindenê. Kes ta dewe domon nêvindenê. Waxtê mekteb, deme dewij sonê suke de bono cênê, uza manenê. Ya, sonê kira, ta ek bono çinê sonê kira. Sonê kira, xo rê kira de vindenê. Namê tu çi wa nîyajnî? Namê mi Fadîma. Tu kamcî dewe ra wa? Ez çarşî de nişten ro, ez Keyderiz o. He, wa min a. Kazike de nişten ro. Ma çi kar bî to ama îta? Ma vake jîyare vezenê, sewtun jîyare ra ameyme. Ma nika senê karo kena to? Tar name ser. He, tar sûr kerd top name ser, tey bem çê. Benê suke, zimiston uza wenê? Bem meste miştem domon wenê. Zimiston nêmaneno tu vana? Nê, nêmaneno. Ha, deme tar ra, deme çê sima tar ra has kenê? Has kenê ya. Domon zaten kes çin, zu çêneka domon İzmir der ê. Tika lîyê mi der a. Zaten tika nêbîme, honka ameyme. Nam ser wenê îşte. Pîya bar keme ez wa xo ra, çiqaş her zu gude kuna ma wenê. Sima her serre nîya yên tar kenê are? Her serre ke wayîrê to vake nîme. Nîya belka xo rê bême jîyare ya. Ara sira wa xo de bêr pekmez vejîme ya. Tîyo mi usaneme ro, alan su keme top he. Sewna yanî devamlı nê. Serre de rê domon ame ta jîyare. He. Vatîsê cênû ra ma misayme ke dewe de êndî kes hêgawu nêrameno. Sarê îtay zerrê heftî de suke de manenê. Peyê heftî de yenê dewa ho, tidarekê zimiston vînenê. Tûyû sanenê ro, tayîne kenê husk, tayîne girênenê pekmez virazenê, tayîne serê bon de fînê ra başliq virazenê. Vanê ke mekanê Milizû na dew a. Jara Milizî kî Sultan Padîsa wo. Ma ke dewe de fetelayme, cênîkê rastê ma amê. Daye ra pers kerd. Ma ve xêr nîyajnî. Xêr ve silamet, xêr ama. Xêr mendo, çitur ya, rind a? Wes a, tu wes be, Heq to ve tu nêkero. Na saate her mi ma de sima weş, sima kî rind ê? Lewê min o tu dest o. Haqê dest vo. Nîyajnî, namê tu çi vo? Namê mi Xanim a. Çond serr der a nîyajnî? Ma ha 60, 66 ra esto. Na dewe ra ya kî zöv dewe ra ama? Zöv dewe ra amin. Çinay ra ama ta, nîyajnî? Ma çinay ra, ma tu nizana çinay ra ama, evlenmiş bîne ma. Çinay ra. Zewejî ama. Ha. Ma to dewe ra, na dewe ra sae nîkena, coka pers kerda. Heya, heya, ma tay, ma na dewe, yanî pî kalkunê ma verênû tay bî, îta ra rew şîyê. Na peycî kî ma ameyme ta de tipa vejîyayme. Çond serrî yo na dewe der a? Ya, xeylê serr, domanê mi estê, tornê mi estê, ma êndî ya çond serr beno. Kamcî aşîre ra o, nîyajnî? Tipa na aşîre ra. Miliza. Nîyajnî, Milu kam ê, aşîra Milu çik a? Aşîra Milu. Aşîra Milu zonenê Îbrahîm Pasa ci ra vanê, ewkê ho esto, wayîrê jarunî vîyê. Honde jar tare, ponc ses jar tay vîyê. Ha. Ya kotî amê îta, çond biray vîyê? Ma kotî ra amê, ez hen kî nîzon, haqo ke îyê virên zonenê. Vanê Tuncelîye de serê na aşîre Dewres Şix Sileman vîyo. Dewres Şix Silema ke merdo, kam amo hurên nêzoneme. Hama nara 200 serr ra eve, serê na aşîre de Dewres Miliz bîyo. Dewres Miliz ra ça vato Dewres Miliz? Raşt namê ho hên yo, ya kî zöv namê huyo de bîn bîyo, serê aşîre Milu de vîyo, coka vato Dewres Miliz. Wik nêzonino. Dewres Miliz na dewe de mendo. Belka na dewe namê ho dey ra gureto. Belka aşîra Milizu butu seveta dey amê na dewe. Namê dewe kî bîyo Milu. Ma nî butu mordemo ke verê bono Sultan Padîsay der o, dey ra pers kerd. Çutur ya, rind a? Rind o, sağ ol. Sima wes, rind î? Lewê min û tu de sa. Sağ olasın. Amca, wazo ke tu nas bikir. Înşallah nas kena. Namê to çi va o? Uşen o, Güçlü. Ap Uşe, ta se kena? Tiya Sultan Padîsay'ın önünde beklemiş kon. Bekçilik ya, bekçi tiya yo. Ha, bekçi tiya yo. Kamca aşîre ra, Ap Uşe? Miliz o. Na aşîra Milu kam a, Ap Uşe? Ap Uşe, aşîra Milu çok Kulku vanê. Kulik. Kulik. Ha, zonê ma Kulik. Yi kam ê, Kulku kam ê? Ey de yanî Milu eski pere virena. Ey ki virena kalmış. Menda. Na aşîra Milu ya kî aşîra Kulku, kalikê dîne kam o, namê ho çi va o? Cebraîl o. Cebraîl. Cebraîl. Cebraîl çond serr ra eve wes vîyo? Ma o pîyê mi mi qesey, hona zof o, dêka mi hona wes ê, mi dîye, dêka wes dîye. Dêka mi hona bon de nîştêne ro, war war fetelîyêne. Bir ana ju pus pay nêkerdêne. Ana bon Sultan Padîsay de ju pus pay nêkerd, pus. Tamam. Ana qurrasa ana Sultan Padîsay, kalikê mi çê waxtê mireno, kalikê mi. Ana vile de Pîr Saxa vanê, Pîr Saxa vanê. Ha. Dewres Şêx Silemanî esas. Ma Ap Uşen ra Sultan Padîsa pers kerd. Sultan Padîsa kam o? Çik o? Kot de amo îta? Ey ma rê qesey kerd. Orada vanê, meyîtî uza danê we, vanê sode bêrê, amenete yena tika, bîyê berê vano. Amenete. Anamız rind o. Amenete. Tika ra urdene ra, kalikê mi urdene ra, sono uza, bimarek, esto ra derde, kalika Meşere fîta darde. Kunde de nîya bin de ro, bin ningo de ro. O ki ewk nîkerdo vato, dikkatli vinderê. Îna ewk nêaramiş kerdo. O ki pirê owa vîyo. Owa. A owa ki vato ra ra de, desta qaymiş ben, gina harde, honde tope veng kerdo. Ama bu da ewk o tirt berd. O da ya çimê jû kor vîyêne, kerêne tira pê pemixê, pê tîya kerêne tira, çimê bîyêne wes vatêne ya. No, ha, tam o kuruluşu 1060'tan şey kurulmuş diyor. Gene, ay, aha, bravo. Jû nêwes kotêne, tam nêwes vîyêne amêne, na bo, sodir wes, wesene ra şîyêne. Ha, cumerdeyê dê sikir bo. Ha, ölü, ewk mendêne, nêwes amêne, terekelî bî, amêne na bo de mendêne, kotêne ra, hewnê wî dîyêne, wiştêne ra, sağ selamet ra wiştêne ra şîyêne çê wo. Ha. Na Sultan Padîsa tu va, kam ra mendo Ap Uşe? Dewrêsê Six Sileman. Dewrêsê Six Sileman. Kalikê aşîra Milo uyo? Aşîra Milo uyo, kalika uyo. Aşîra Milo o uyo. Ma Ap Uşen de verê çêverê Sultan Padîsayî de jêde qesey kerd. Peyocey dey ra riza kerde, ey ma nêsikitme, berdme zerrê bon. Zerrê bon de ma rê hem qesey kerd, hem kî hurênda Sultan Padîsayî misnê ma. Çi wa o zerrê na? Sultan Padîsa o zerrê der o. Ap Uşe, na torve kewe de. O kitabê Hazreti Eli, eski Kur'an şeylerde Kur'an Kerim der. Kur'an-ı Kerim kanê virênî. Kur'an-ı Kerim o, henî ma? Eski yazıyor, nêzono ama. Ben okuyayım da, şey, kes anlamasın ne gerek. Kur'an-ı Kerim o, çik o, ewk ma nêzoneme dayê. Ap Uşe, ma, no çi va o? Valla hepsi beraber. Hep têde pîya amê. Ya key amê, yî key amê? Tade ey de kalikê mi tey arde, nîyo sey vara so, kay vira so, am, ma ra nîyo. Valla nîya damlı tkare vano. Damlı nîya verde, verece, ez tede uza perê. Perê, nîya nîno ro, perê etene de, qanevê de jû amê, jû asker amê tikan, ewkê de sikit, qapaxê de. Henî ew kerd, ma nusu henî kerd. Ma burada cerate, ama yeni cerate o kadar tene çiyê pere erzenê ze. Bu qapaxê de sikit, ma bu ne fis dardı bu da. Nî waxtê Sey Sileman ra mendê? Waxtê dîne de amê herhalde. Ay, nêzona, waxtê dîne de amê mon. Tu zona, nêzona ra nît darê? Tabii, nît darê. Ay, ha, o 77, 8 de. 38 yeni mi vir. Ay, ît darê, ît darê. Da kemere esta, na kemere çi va? Na kemere vana, ay, nê, eski yazı oraya yalnız kerdo, çi şekilde yalnız kerdo, ağrı işi, de o dezene rundo, boji o dezene, kore dezene, dere rundo, nêzono na. Na o zaman ama. Na di uza. Na kotî arde? Na di uza ama. Na di o zaman ama. Ele mezar ama. Kotî o zaman. Na, se kenê sima îta? Ma, ade ma tika esrar, baş, aşere tika vîneno. Gene ve oraya gene, oraya vîneno. Kele o birneno. Mumî se terin nano tek tek, oraya mumî nano verdi. Hep ki o îbadet o keno. Çiley ça fîn, vêsenê, kam fîna ra ci? Na dik rahatsız o. Nîwo perseno. Wele vate, ewro ki vatêne, cem cêne de. Wela de vate açma de, hadi rahatsız o. Kuna şöyle bir amel, bekleyin bisker, wele mumî artık o, eve muawiya. Eve çiralığı o 5 milyon çaya zi. Çilero birne, kitabê Heq dima gure kerd tira. A wistira, kele birne, wistira şî, sağ selamet. Tu ke kitab kerd pa, tu sene dua wende Ap Uşe? Ya Hazretleri, ya İmam Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin, Hüseyin, ya Kemerê Düzgün, ya Xelxoro, ya Stopaca Kurez, Xereder, Doros, Doros, Tarifike, Siva, Destê de İmamo, ya Hüseyin, ya Hesen Hüseyin, ya İmam Hüseyin, ya Xizir Zan Senik, ya Hazreti Eli. Ma nîya Hesen, ma nîya den dua keme, zere bere zemerde vame. Ap Uşe, ma, Sultan Padîsa kotî yo? Sultan Padîsa zere na ewk der o. Zara dolab der o. Zere dolab der o. Horte ewk der o. İpek der o. Werte îpek de pişto îpek da. He, pişto da, zerê îpek de naro. Çon kefenî, zerê çon kefen der o? 12 kefenî. Çinay rê 12 kefenî? 12 kefen o, ew keme 12 kefen, 12 serra tepa wa de bê tamam yine değişmiş keme ne o, am vêneme ne o, şume pê pamuk şune onu, pê pamuk. Tabi o. Pê pamuk şune, tekrar yer kene hurêndî, ama benê hurêndî na nan ro. Yanî 12 ser de rê vezenê. 12 ser de, ew kira ya eto. Yine va ya îşte ma esto, ya 15 yeme, ya beze 20 derece ma na, ama ro yine. Kam yono vezeno Ap Uşe? Piyê na dedî vezeno. Dey ra qeyr kes bese nêkeno vezo? Ya kes bese nêşkîno vezo. Ya, tu bese nêkena vezê? A, bese nêkena, imkansız a. Mesela bana sen, mordemê Ali Doğan yine. Tabi vet, verece çever na hetê Kurdinizi. Na hetê Kurdinizi, niye amine zerre ona. No, diye, o, jura, o, bu, bu. Sonra ben vet, niye işler kuretan ardene. Kele birnenê, amene Dibabet denizi, amene nonşer, ondan sonra burada fethenê, burada dene kuyene desa, Rabia kuatı, kuana şene diye, attık olduğu gibi böyle, te bayılmış bir. Ma çut pê guret onc? Deva diyeze, hurdey dayıcı, sene sakin oldu. Hurdune dine danete. Dayı pê dine da. No, no dine da. No, hurdî çik o Ap Uşe? He? Hurdî, tu va hurdî çik o? Ha, şey de, devrêş yani şey. Ha. Ha, piyê na, Şevaz'dan gelen. Onu piyê de ya. Piyê de vetene ha. Kalî de vetene. Ma niye tersene piyê de, niye tersene vetene? Ve de dua denizi. Hem de, devrêş, fakat fetenene. Mubarek. Destê teker fetenene. Kunê diyasra, kunê uzara de kerî ki babet kerdene. Herkes bervene, Qemer Ağa, Ali Efendi, herkes ibabet kerdene, bervene, hep beni ya usta paysa, bêrê zömerdiye. Fekr fuqarê bêrê zö, omede xo rê bêrê zömerdiye. Ne dua kerdene. Peki, rica mi to ra esta. Tu ke, çeverê dolev rakere, beno, nia, ma nia, ma nia dûr ra bivînîme. Ma dûr ra zerê ewk der o, zerê ewk der o, ti onu nîvînena. Hurend bivînîme, qeqenî. Qeqenî hurend bivînîme. Valla ay nêtoro, ama mi demê nî mi ra nîkerd atan ki ha. Mi ra atan ki ra nîkerd. May nêtoro mi. May, may ke. May nêtoro mi. May nêtoro mi. Vatena ra gore, Deme Sultan Padîsa name mordemî nîyo, çû ya. Hama name na çûye ça Sultan Padîsa no pa? Ko zerê pirên de vajîme ke jê çina yo, Sultan Padîsa? Sultan Padîsa çina yo jê, şubhe Hezretî Ali'nin şubhe odur. Sırda yani. Ama na Sultan Padîsa çûya Hezretî Elî ya tu vana? Tabii, Hezretî Elî o. Ama kam yeno tika? Nêwes yeno, sağ urzeno ra sono. Domo yeno, dilê o dönmüş nêbeno, nêbeno dilê o. Ekne, belkî qesey bikero, kilte esto, kilte bonî. Kilte bonî. Verê, verê ya. Kilte kenê fek ra, hîrê ra kenê fek ra. Hadi diğer roja ke fekê o bîne wes. Ap Uşe vano ke, verê coy yîta jêde cem girêdîyo. Çutir girêdîyo? Kam amo? Se kerdo? Oncîya wu ma ra vazo. Verê coy ta cem girêdêne, kam amêne, se kerdêne? Ke Qemer Axa amêne, yeno mi vîr. Qemer Axa, Qemer Axa Wusu. Kurasu ra ki Alî Efendî amêne. Alo ra çê ey vatêne, tamlası vatêne, zof ma ra yine 60 zof yine. Têde yî amêne. Terose heşt qurban. Terose heşt qurban amêne tika sare birnêne, no birlik vi. Na bo, zof nîya girs ma, nîya ayrılmış. Amêne te cem kerdê, her kes ma bekçi guretêne, bekçi. Heşt bekçi guretêne, jû uza, jû uza, jû na rase, jû nîya, jû nîya. Kes yeno xevere dana, gerre kenê. Terso ver, yine ê tersêne, ma tersême. Xaq ma nîya tikenê. Muhîmê ma viredêne, virastêne. Muhîmê ma destê ma de vîyestêne. Jû se tikmis kerd verê dare de, verê westêne de nîya tikmis de, muhîmê destê vîyestêne ke cem qedîyêne, ondan sonra her kes nîştêne ro, hîbabete û kerdê, bervêne, ağlı, yer vetêne, her kes hurênda ho de nîştêne ro, qurban se werdêne, soder, miletî. Yanî kimî berde, berde nêqedîyêne, nêqedîyêne. Ama bir de ma, na soder ma, gozel çewra ma nîya dağıtmış kerdêne. Uskire, uskire ma nîya dağıtmış kerdêne ma. Çutur ya, rind a? Tawa ve canê to cêncû nêkero, Heq tawa ve cêncûnê ma nêkero. Ma rind îme, ma kokim îme, yaslî me, honde ki beno. Namê to çi va, nîyajnî? Namê mi Xeyzan, Hedice. Çond serr der ê, çond serrê to estê? 75. 75. Çond serrî yo na dewe der a? Ez ta nîn, ez Pilvank ra, Usvu de zewejîyo, nika axayê mi çin o, xo rê ameyme Cumhuriyet de nîseme ro. Cem çik o? Ma cem hîvavetê Heqî yo. Veyndane Heqî, cem cênê, qalê pêxamberî kenê, qalê jarî kenê. Bervîsê jûyo ke bervîsê ma ame berveme, jûyo ke nêbervayme ke vindeme xo rê gos dame. Ma Heq Heq o. Her çî ra bi Heq pîl o, mi qeda gureta. Vero cey tuta şiya cem nîyajnî? Ez amo nîyamo cem nêşîne, hama bonê pî kalikê mi de kî cem guretêne, mi qeda gureta. Gaxa va, gaxa aşîre amêne. Usbo amêne, Demeno amêne, Simaylo amêne. Ez Pilvank ra, jarê Pilvank ke est. Ma cem guretêne, zirfetî potêne, qirvanî kerdêne, miletî nîyaz ardêne, qirva ardêne, gustêne ra sama kerdêne. Uza ra kî sama dime ke o nîyaz dağıtmış kerdêne, apê mi kî ja veyndêne Heqî. Dewres herdîsa xo ginêne taro. Pîyê xo rê vajîne veyndêne Heqî, o nîyaz kerdêne vila, qirva kerdêne vila, pê coy kî jû guretêne heste meste kerdêne arê. O loqme ra loqme kerdêne arê. Gozî, dendik vîyêne ke, çi vîyêne. Dêne arê, o jû merrî dêne ra. Îne cor de kerdêne boğaz, ey ridêne ra kerdêne war, ey ridêne ra vatêne beme arê. Parsê Heqî yanî. Heste meste vatêne. Ma ve cem guretêne. Ma vero coy, dewresê ke amey, pîrê ke amey, ya kî rayverê ke amey, toa wayîrê keramete vî? Ya, keramete zofê vî. Tu dî toa eve çimun o? Mi dî. Ez qedayê to bijî. Jû na Keysu de vî. Sewşên ker, Sewşên budala vatêne. Evik vî, Kuresi vî. Keramete ez ferz bîyo, ame ez ont la şilan bîno wes. Mi qeda gurete. La şilan çik o? La cêne, lesa, honde lesa îson şila ke anê, îson oncenê to. Bîne rinde. Ez bîne rinde, mi qeda gurete. Zof senê keramete tu dîye eve çimunê ho? Keramete, nika apê mi kot roy verê coy. Jû ke lerznêne, jû ke nêwes vî. Ez ê tayînê van. Jû ke lerznêne, jû ke nêwes, ey o sola sero wendêne, o sero puf kerdêne, berdêne kerdêne pur bîyêne wes. La girêdêne kerdêne ver ra bîyêne wes. Ma apuşa honde pîla aşîra ame îta, cem girêdo. Zof se kerdêne, keramete mistêne, nêmistêne? Mistêne, mistêne. Se kerdêne? O şey Avdili van, Avdili. Şey, Ali Doğan adamları var, Ali Doğan'a. Mordemê dî. Ha. Kayke dî vetêne. Ne, dua dêne de, pî nasin dedi. Dua dêne dêne, hona niyaz potêne, niyêne niyaz ser, ser niyêne ser, dua ontêne ser, bi ma ra pote wara vejêne, amê niyaz ser, weta ardêne, hemlî tera vatêne, dewrêş. Wê fetêne, hani, kuêne dest ra, kuêne adira, karike dey, kuapa, ama şendi te da lona kerd. Kuapa bimarek, kuapa. Sultan Paşay kuapa. Tabii, Sultan Paşay kuapa. Yani, kalike birama bir xeleşe, deste gure, dua deste, kere yavaz, çever de berdêne, efendim, çevere bide godana de, yeri çever. Na çever de ben, çevere bir tane. Ses hot tene de niyaz zeliqine pa, dima. Kas kene berdêne. Anîya ma dî ma rê nêqesî kerd. Anîya mi vû, o cem ke mi vû dî. Saro ke yeno na jara Miluzu, se keno? Çinay rê yeno? Ma ta se kena nika, çinay ra ama îta? Xo ra ameyme ta jara, qalê Heqî kenê, veyndanê Heqî. Xo ra ameyme, ma kî îvadet kenê, ma kî gos dame, ma musulmanîme mezmurî. Nîyajnê to newe yena îta ya kî verocey ama? Dîre rey ameyme, mi qeda gurete ameyme. Çinay ra ameyî sima? Xo ra tepîya ameyme jara, ta wa mi ta vîya ez amêne. Ya çinay ra amêne? Çi minete kerdêne? Amêne, ma minete kerdêne, ma vatêne yê kam vêreno, azê ma kî xatirê dey sane. Huzur hurmetîya ehl Heq sane, ehl mumin sane. Ma qedawu ra, belawu ra, nequ ra saxlemîs ke, qusur bêter vinî dî azê ma mîya, ma hen vatêne ma. Tu toa hişîya pê, na Sultan Padîsa kam o? Ma Sultan Padîsa, Sultan Padîsa o. Mi qeda gureta, verê coy vanê milet tede cem gureto. Vanê verê coy qulvike ro şîyo, qulvike ra amo, bimbarek. Ma kirameta xo esta. Yê mi kî çêneka mi bolmis bîye, mi arde este ta. Çêna mi bîye rinde, bîye vike, her kes vake xojî be to bike, bîya rinde. Mi qirva arda, çêneka mi tepîya bîye pêrsane. Bolmis bîye. Ma Sultan Padîsa kirameta xo esta, pîyê mi. Çêneka to nika rind a, bîye wes? Ma axirî rind a. Tenê sindirê xo esto. Qeseykerdena dewizûnê îtay ra gore, sar yeno îta, minete keno, dîlegû ceno. Tuncelîye de vanê ke kam ke şi mekanê ewlao, kam ke şi jaro, tey teverik benê. Îta kênî yo, pers kerîme. Apuşo, tu vake teverik, teverik çik o? Teverik esker oranın, urun, toprağa uza ya. Toprağa mezela. Mezela kam ya? Dewrêş Silêman ya. Ha. Van, wela mezela Dewrêş Silêman sima arde ta zerrê na bon? O zaman arda. O zaman arda. Koy o zaman kinit ve na bon, arde, kalike ma arda. Yani ma nêarda. Arda kerde, herkes hond ke, kotike, yarım kotike, diyor, deni kerdene ortalığı, şimdi o kerdene tira, kerdene tira, na bojo de, vilo de, qorete kerdene tira, sağ selamet, bir wes şîne, şikir, çok şükür. Avzara ma ardene, avzara arda. Ma xeylê waxto, hao çond sey serre vêrda ra, na wele qe nêqedîna? O şu kadar. Na hond damiz, hond ke damiz. Na dest pirnike dine dame, gosko pirnike dine dame, goska çay, nêmire dame, jü wast. Jü nêwast nêberd, terson ver nêbene, kene mi hor pije, kene mi orta, o damiz, o ne uzen ra. Ma van, apuşe, vajime ke 100 serre ra tepîya, ya kî 150 serre ra tepîya, na wele qedîye. Mezela Dewrêş Silêman ra. Dewrêş Silêman, Şêx Silêmanî, uza onca sono cem ame. Pîrê na aşîre Şewaz ra yeno. Namê pîrê dîne Hesen Dede vîyo. Wu ke merdo, lazê Hesen Dedî Gul Hesen yeno îta. Key ke ame îta, cem cênê, jare vezenê. Gul Hesen duawu dano tolvunê ho. Ma Tuncelîye de ewro şîme dewa aşîra Milizo. Uza jara dîne sima rê de naskerdene. Na odot û tore, na îtîqat kot de amo? Rast o, xelet o? Na persu ser o vinetayene karê ma nîyo. Wu karê antropologun o, karê sosyologun o. Keseman mendo sewîme pîrem pîre. Welat Tena talibî yo teynay mi pîre. Vilê ma çewto derd giran o pîre. Herdê dewrêso bi goyno pîre. Herdê dewrêso bi goyno pîre. Kures, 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 ma ra birese, hîmete bike pîre, destê ma ra bice, tingdarî ra veze. Roşta ma tarî ya, ya Kures, tîja ma biresne. Nişta şêr ma rê kerdo qemçî, hatê Baba Mansur şîyo ya pîr, ma rê ke birese hîmetine bike pîrige. Ewro Tuncelîye de Milo de vime. Mekanê Sultan Padîsay de vime. Dewizû Sultan Padîsay ser o qesey kerd, ma kî gos da. Heftena Tuncelîye de zov cuca ra yeme dustê sima, uzay ser o qesey keme. Hata heftena bimanê weşîye de.